J'ai grandi dans un quartier malfamé. Vous voyez à quoi ça tient, une réputation. Robert De Niro est Al Capone. Il y a de la violence à Chicago, je dis pas le contraire, mais elle vient pas de moi, elle vient pas des gens qui travaillent pour moi. Et je vais vous dire pourquoi, parce que ça tue le commerce. Kevin Costner est Elliot Ness. J'ai fait le serment de mettre cet homme sous les verrous par toutes les voies légales mises à ma disposition, et je vais le faire. Sean Connery est Jimmy Malone. Tu veux croiser Capone? Il n'y a pas 36 moyens. Il sort un couteau, tu sors un fusil. Il envoie un de tes hommes à l'hôpital, t'expédies un des siens à la morgue. C'est ça la loi, c'est comme ça. T'as un insigne? Oui. Prends un flingue. Les mains en l'air! Vous êtes en état d'arrestation! Alors comme ça, vous êtes incorruptible si j'en crois ce qu'on dit. Il n'y a pas moyen de s'entendre avec vous. Ah, j'allais oublier de vous dire. Quand vous assistez à un combat de boxe, vous attendez que le match soit fini et quand il n'y a plus qu'un type debout, là, vous savez que c'est lui le vainqueur. Je veux juste savoir, tu es prudent, moi. Prudent comme une souris. Je veux que Capone comprenne sa douleur. Je veux porter le combat sur son terrain. Je veux lui faire mal. Ah ouais? On voit que vous n'êtes pas de Chicago. To secure the promised land, the Israelites must defeat the Philistines. But King Saul has lost God's blessing. And now he faces the Philistines' greatest champion, Goliath. Will one of you fight me? Israelites! You win! And the Philistines will be your slaves. I win. And you will be our slaves. Someone must fight him! Not you, Jonathan. The warrior who defeats him will be a rich man! Not one man in Israel! Not one of God's people! I'll do it. David, you're no soldier, you're a shepherd. Yes, a shepherd. As I protect my sheep, God will protect me. Where is your faith? Where is your God? I will kill him. You'll need this. I'll be better without it. Yea, though I walk in the valley of the shadow of death, I fear no evil. You are with me. Thy rod and staff, they comfort me. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Israel has found a champion! Don't waste my time, little boy. You're too young to die. I will fight you! Verre contre verre, comme c'en est quitte.
Maintenant, essayons avec les revolvers. C'est ta façon de porter tes revolvers qui me déroute. D'habitude, les gars qui les portent comme toi, ils sont beaucoup plus dangereux. On peut pas se rater comme ça. Pauvre imbécile. Alors, je crois que tu n'as pas bien compris ce jeu. En réalité, c'est très simple. Tu fais bien attention, hein? Tac, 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 tac. Aïe. Enchanté. Ici, on joue des mises plus importantes. C'est ce qui te parle. Ça t'intéresse, une petite partie? Ouais. Tirer dans le dos, ce n'est pas très amical. Laisse-moi mes lunettes. Allume. Mais cette mèche-là ne dure qu'une minute. J'ai dit allume. Mais je crois que ce serait plus prudent que je descende de là. Tu permets? Parfois, on gaspille des journées, on gaspille des mois, des années entières. Et puis, on s'aperçoit qu'il ne nous reste plus que 30 secondes. Ah! Elle s'est arrêtée. Maintenant, excusez-moi, je dois vous quitter. Coucou! Coucou! Hey! Ouh! Hey! Coucou! Coucou! Ah! Bravo, je me rends. Vous avez un nez... un nez... très grand. Très. Ah!
C'est tout? Oui. Ah non, c'est un peu court, jeune homme. On pouvait dire, oh Dieu, bien des choses en somme, en variant le ton. Par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical. Mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un ANAP descriptif. C'est un roc. C'est un pic, c'est un cap. Que dis-je? C'est un cap. C'est une péninsule. Curieux. De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur? Ou de boîte à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous patinez, la vapeur du tabac vous sort-elle du nez sans qu'un voisin ne crie au feu de cheminée? Prévenant, gardez-vous, votre tête entraînée par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre, faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Péton, l'animal seul, monsieur qu'Aristophane appelle hippocampe éléphanto-camélos, dut avoir sous le front tant de chair, sous tant d'os. Dramatique, c'est la mer Rouge quand il saigne. Admiratif pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique, est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf. Ce monument, quand le visite-t-on? Militaire, pointez contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant Pyrrha, mon insanglot. Le voilà donc ce nez qui, des traits de son maître, a détruit l'harmonie. Il en rougit, le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit si vous aviez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot « sot ». Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir me servir devant la galerie pareil assortiment d'amères moqueries, que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement d'une, car je me les sers moi-même, avec assez de verve, mais je ne permets pas qu'un autre me les serve. Va le faire, mais laissez donc. Ces grands airs arrogants. Un hobereau qui n'a même pas de gants. Et qui sort son ruban, son bouffette, son ganse. Moi, c'est moralement que j'ai mes élégances. Je ne sortirai pas avec par négligence un affront pas très bien lavé, la conscience jaune encore de sommeil dans le coin de son œil, un honneur chiffonné, des scrupules en deuil, mais je marche sans rien sur moi qui ne reluise, en panaché d'indépendance et de franchise. Il suffit! Je n'ai pas de gants? La belle affaire. Il m'en restait un seul, d'une très vieille paire, lequel m'était d'ailleurs encore fort importun. Je l'ai laissé dans la figure de quelqu'un.